Arglwydd ein Duw, mae'n calonnau ni'n torri dros y blant sydd yn dioddef o effeithiau'r daeargryn yn Twrci a Syria. Gweddïwn dros y sawl sy'n galaru am anwyliaid a gollwyd. Y sawl anafwyd. Y sawl sy'n anobeithio wrth ddisgwyl newyddion am anwyliaid sydd ar goll. Y rhai a dinistriwyd i cartrefi a'i cymunedau. Y rhai a dryswyd ei synhwyrau gan y fath droma. Dduw pob diddanwch sy'n uniaethu â dy blant beth bynnag yw eu cyflwr a'i hymgylchiadau, ac a ddeithos dato ni yn dy fab Iesu Grist i amlygu dy gariad ath dosturi tuag at y blant. Gofynnwn ni ti fod yn agos at y bobl yn ystod y cyfnod anodd hwn, fel y bydd iddyn nhw deimlo dy dangnefedd a phrofi wrth nerth. Diolchwn am y cymorth sydd isiws wedi cyrraedd, ac am bob addewid o gymorth sydd i ddod eto. Agor ein calonnau ninnau i anghenion dy bobl, ac i ymateb nid yn unig mewn gweddi, ond mewn ffyrdd i gefnogi pob ymdrech ymarferol. Clyw ein gweddi, ac nid yn unig y weddi gyhoeddus hon, ond bob gweddi ddistaw y ddawydd glyw yn ystod yr oriau tywyll hyn. Yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen.